This is Matabeleland Broadcasting Corporation. Inspired to inspire. Nations have allowed themselves to be divided by colonial issues instead of unifying as the great King Mzilikazi kaMashobane had intended. This is the sentiment that was shared by some at the unveiling of King Mzilikazi kaMashobane's statue at the Akida Heritage Lodge outside Rustenburg in Northwest. Homage to the legacy of a great king who conquered vast areas of southern Africa. All of the different clans we find here in SA, you find in present-day Zim. So I think the lesson here is that, I mean, we've experienced xenophobic attacks, and the argument is, how do you attack somebody that is actually your kin? And therein lies the predicament that we face today. It's that we are allowing colonial issues to affect us and divide us currently, instead of unifying and becoming a stronger force, as Okoko intended. Unveiling the statue of the great King Mzilikazi, it shows that we are one people. If we can go back and trace our roots, we find that we are one way or the other related. And therefore we need to acknowledge the fact that we are one person. We need to go back, sit down, and know our history so that we can know where we're going to. The legacy of King Mzilikazi is rich in historical relevance. We know that Mzilikazi was one of Shaka's Amaqhawe. And there are various reasons why the relationship broke down. One of them was that he was sent on a raid to get cattle. And he got those cattle and then was told, no, you must come back. And he said, mm-mm, mm-mm. And that became the beginning of King Mzilikazi's fate. And Ilembe didn't let that slide. Okay? He sent Amabutho to go and get the cattle back. And there was a battle near the present-day town of Ifiliti. They fought there, and it was brutal. But what happened is that then he left KZN, and he came up to Ermelo. King Mzilikazi's movements through southern Africa form one of the most significant stories of southern African history. Sintle Inglihihi, SABC News, Rustenburg. Please like and share. Angibingelele mabutho kini nonke nje bafowethu. Njengoba kade sihambile lapha ngempela sonto silibhekise laphayana endaweni yase Rustenburg esasimenywe ngama-Afrikaner njengesizwe ukuthi sibe khona. In fact, isizwe sakithi yisona besigunyazwe ukuthi sizo unveila ilokhuzana isithombe lesi noma ngithi statue senkosi uMzilikazi. Njengoba sinikele laphana siyithimba sifika sikhambisana nenkosi yethu, okwenzakale laphana ukuthi siye sathola umlando oxoxa kabanzi ngama operations enziwa inkanyamba kuleya ndawo, kuhambe kuzoke ngathi nje kusuka khona le KZN kuze kuyefika laphana, kubala nje yonke imbali nokuthi wayefike laphana ngayiphi iminyaka, wahluphana nabo bani. Hayi, osomlando bebekhona ngempela, isimanga iningi labo bangabelungu. Hayi, bahlonipha kakhulu ubuhlakani obabusenkosini uMzilikazi, ikakhulu kwezezimpi. Bathi ngeke bayixoxe ihistory yabo, ngeke bawuxoxe umlando wabo bengaxoxanga ngoMzilikazi. Elandisa untombazana lona, noma ngithi umama lwana okungiyena ophethe lelo hlelo, intombazana yebhunu, ethi uhlelo lolo lwaqala ngobaba wakhe. So kuthe ngokuhamba kwesikhathi nxa eqoqa umlando wasebona ukuthi uxoxe kanzima umlando kungazange kukhulunywe ngendoda eyiyona ngempela eyazamazamisa okhokho bayo. enguMzilikazi kaMashobana. Lokho-ke wagcina esekudlulisela kwabanye esebenzisana nabo ukuthi kungani kungenziwa isichuse senkosi uMzilikazi kaMashobana. Ekugcineni bavumelana ukuthi umsebenzi mawuqalwe, nokuyiwona akade upheleliswa ngokwembulwa kwesithombe laphana esiyisikhumbuzo senkosi uMzilikazi. Ngemva kwalokho kuphinde kwatshalwa futhi nesihlahla semarula, thina esisibiza sithi ngumganu, esilandise kakhulu ngaleso sihlahla. Bathi bona isihlahla lesi sizoba ngumthunzi ongasoze uphele futhi ozokhusela futhi nabanye esitshaliwe khona lapha eceleni kwesichuse senkosi. Bayachaza ngempela umlando esiwaziyo lesingawazi. Kuze kwagcina kusiyalandwa abantwana ezikoleni, ama-students, ukuthi labo bezokhotha ukuthi okhokho babo babebhaleni, bebhala ngelokhuzeni ngelokhuzana imibhalo ababebhala ngezandla, bechaza nje ngenkosi uMzilikazi ukuthi ya-intervena kanjani ezizweni zakubo. Kodwa okuhle ngakho abakubabaza ngayo inkosi ukuthi yayinobuhlakani futhi isakha isizwe esiyimbumba, njengoba namhlanje isizwe sakwethu sibalela ukuthi sinezizwe ezibalelwa ku-14 tribe. So okwenzakale laphana ukuthi bachaze umlando ukusukela enkosini isuka le ekungabonini ngasolinye lenkosi uShaka. Bebele map ngempela babeyibonisa laphayana ngendlela yobuhlakani etechnology yanamhlanje, bebebonisa izindawo azihambayo ukuthi wahamba lapha kanye nezigodlo zakhe agcine lazo. Abaxoxe ngazo kakhulu izigodlo, isigodlo esasekuphumeleni nesasendinaneni kanye nasemhlahlandlela, hhayi umhlahlandlela wasekhaya kodwa ongapha. So yikho lapho bathi inkosi uMzilikazi yafika yathi ukugobisa amadlangala khona. Kwaphinde futhi kwazothintwa laseMutseka. eMutseka ke esemkhwahla abasithintanga kakhulu, ngicabanga ukuthi bebehlanganisa khona phana izigodlo, ikakhulu ekuvakasheleni kwenkosi uMzilikazi nensizwa laphana eyiScottish uRobert Moffat. Nesibona ezinye izincwadi ezabhalwa uRobert Moffat echaza ubungane bakhe nenkosi uMzilikazi, uze athi yena uMzilikazi wayesembiza ngoMashobana, imbiza ngoyise. Izinto ke ezichaziwe ukuthi kwahamba esikhathi sokusiba nezimpi lezana, amabhunu nayo efuna ukungena laphana, kwaze kwavela laba abantu abayothiwa ngamaHilikwa noma into amaGrekwa, kwazoba khona futhi laba kuthiwa ngama-Voortrekkere, lapho kwagcina kusiba lo mhlobo owazalwa ngamabhunu ewuzala behlangene nabomama bamaKhoyiseni. Labo bantu kuthiwa babe nobuhlakani bezempi ngoba base-adopte i-modern way yokulwa, basebephethe nje nezibhamu. Kodwa-ke akubanga lula ukuthi badefeate inkosi uMzilikazi. Bechaza laphana bathi bona kwaba lezikhathi lapho kwakuthathelwana khona izinkomo, uMzilikazi wafika wahlasela wathatha inkomo eziningi kakhulu wahamba nazo. Kuthe ngokuya kwesikhathi futhi amabhunu bemenshina leli bhunu elalibizwa kuthiwa ngu-Hendrik Potgieter, nalo futhi lazilandela inkomo lezi bizozithatha. Bathe besendleleni bayatsho lokuthi hawu, bayenza imistake ngokuthi uthathele umuntu ofana noMzilikazi inkomo uphinde futhi uphumule, kanti ezenkanyamba zazilandela zaphinda zazithatha futhi inkomo zabuyela lazo back. Bachaza ukuthi leyo mistake yenzeka 2 times, bethatha inkomo bephinde futhi befike bephumule, kanti ondovu zibomvu bangemva kwabo. Bathe besalibele bathola sebe-surrounded and babulawa bonke, zathatha izinkomo. Nxa lingalalela nje ekade kuvela laphana ku-TV. Umlando omnandi kakhulu kakhulu bafowethu, umlando omnandi kakhulu ovusa usinga. So bayachaza ngempela ukuthi hayi, akubanga lula ukuthi badefeat uMzilikazi, and yileso sikhathi lapho khona bathi yayindoda yayinobuhlakani, futhi yayithi nxa ithethe i-decision ingabuyela emuva, ikakhulu nalokuqhubeka ihamba nabantu bayo, imuva nabo ngendlela eyisimangaliso. Bathi-ke inkomo lezane zaziningi kakhulu, about 500 something. Ngiyakhumbula, lizakhumbula abanye ukuthi sike saya endaweni laphana bathi kuse eVetkop le ese-Free State, nalapho abachaza kabanzi. Ngithi lizakhumbula endaweni yaseVetkop lapho sahamba khona, lapho kwaba nempi enzima kakhulu eyayiholwa uMkhaliphi, lapho kuthiwa kwagcina kubulewe abantu bakithi abaningi kakhulu. Kodwa noma sekunjalo, bona bazange bagcine bekuvumile ukuthi behlule bengahambi lalutho. Babona ukuthi hayi, laba bantu njengoba bedubula becatshe kumalagazi, ngoba kuthiwa base beyakhe ilokhuzana umkhumbi ngezinqola zabo. Kuthiwa phakathi khona laphana, umlando okuyiwo obaluleke kakhulu abawuvezayo ngempi yaseVetkop ukuthi ngesikhathi besilwa lamabutho enkosi uMzilikazi laphana phakathi ngale emkhunjini owayakhiwe, ama-guns abantu, lakhuluma ukuthi izibhamu zakudala yilezi ezazilodwa ibullet eyi-one idubule iphume futhi, ubeke phansi omnyaka ulodele. Bathi omama, abafazi babo labantwana babeloda ilokhuzana imbhobho leyana phakathi kwabo. Abantwana laba abalwayo, one of them was Paul Kruger, the former president, prime minister walapha eSouth Africa, nokuyiplazi lakhe leli lapho okwenziwa khona le lokhuzana imonument le kade siyilandile. Bathi ke Paul Kruger was there, he survived oNdukuzibomvu efuna ukumqeda. Lizakhumbula ukuthi laphana kwakukhona futhi nolokhuzana noHenry, nomfowabo kaHenry Potgieter, bathi u-Andres Potgieter, owafela khona lapho losibale wakhe, ebulawa lamadoda akithi. Agcina ethe ebona ukuthi laba bantu abagwazeki ngale kwento zabo, babethatha inkomo ezibalelwa ku-6000 lezimvu ezibalelwa ku-50,000, bazithinta bahamba nazo, batshona khona lemthweka. Yikho-ke umlando laphana bafowethu ngendlela eyisimangaliso, umnandi ngendlela eyisimangaliso. Kwazongena abantwana bezikolo zaseBotswana, zabeTswana ngokuhlukana kwabo, njengoba liyakhumbula laphana khona nabahadla omkandla, kukhona nabarolong, kukhona naba yibaphi laba abanye futhi ngokushiyana kwabo, ngisho nabakwena, abakwena abakwethu, they are there because umhlaba lwana vele ungaphansi kwabakwena. So yikho-ke khona lapho kuyavela ukuthi izizwe lezana zazithatha njengokuthi hey, amatebele, because babebiza ngamahawu la amade kuthiwa ngamatebele, abahlukumeza kakhulu. Abaningi bagcina phela besenzwa ukuthi babe ngaphansi kwesizwe senkosi uMzilikazi before ihambe. Babala lapho bathi kwakuwumnyaka ka-19 ka-1838, nokunokuchayisana kwembono yama-historians, because abanye bathi 1836, kodwa bona bathi na-1838. Yikho lapho inkosi yagcina-ke isimuva isizwe sayo, bedabukana phakathi, abanye behamba via Botswana, abanye bahamba ngapha eLimpopo. It's a briefing engiyibekayo nje, ngoba bathi bona inhloso yabo yokwenza lokhuyana kuyikuthi uqale ubuhlobo ongasoze baphela phakathi kwethu nabo. So kulapho ke okuchiya umbuzo ukuthi nxa bezohlasela abantu abayisizwe sikaMzilikazi abanomlando kuleli lizwe, basho ukuthini? Ichiya inselelo into yakhona.